Hola, bienvenido al canal de Gary Ward. En este momento me gustaría presentar este video acerca de este teclado. Este es el Keychron KC, hermano mayor del K2. Este es un teclado mecánico bien interesante. Vamos a hacer un quick review acerca de este teclado. Pero antes de ir al review, primero me gustaría pedirles que vayan y se suscriban al canal de Gary Ward. También me gustaría presentar algunos de los accesorios de Gary Ward. Por ejemplo, estas tazas las tenemos en diferentes colores. Si están interesados en tener alguna de estas tazas, por favor, déjenme saber. Si yo puedo mandarles el link, también tenemos accesorios para teléfonos como protectores, los tenemos en diferentes colores. También los tenemos para iPhone y también para Samsung, para Android. Déjenme saber si están interesados en obtener algunos de estos accesorios de Gary Ward, así yo puedo mandarle el link. Ok, ahora vamos a hablar del Keychron KC, de este teclado, que es bien interesante. Primeramente lo que vamos a hacer, vamos a destapar el teclado, vamos a quitar la tapa de arriba y ponerlo a un lado. Lo primero que vemos es que viene con un manual. Este manual es importante leerlo, así te da las indicaciones del teclado, cómo prenderlo, cómo usarlo. Es bien importante leerlo. Vamos a ponerlo a un lado. Viene con una piececita, que esta piececita te servirá para remover los dientes del teclado, si hay que cambiarlo, si hay que limpiar el teclado. Con esta pieza vamos a poder hacer esto. También viene con una tarjetita de información. Con esto aquí te ayuda a aprender cómo configurar el teclado a su máximo potencial. Bien importante leer eso y analizarlo. Vamos a ponerlo a este lado. También viene con esta tarjetita de cómo remover los dientes y cómo los dientes trabajan. También viene con un cable con pico USB-C. Esto va conectado al teclado y una punta USB que va directo a la computadora. También viene con con extras key que nos servirá para el futuro si queremos cambiar los teclados. Vamos a ponerlo acá y el teclado, vamos a mover el teclado de la caja. Podemos ver que el teclado viene envuelto en una bolsa de Keychron. Vamos a quitar el teclado de la bolsa y analizar el teclado a fondo. Okay. Una vez que tengamos el teclado, vamos a ponerlo sobre la mesa. Mi primera impresión de este teclado es el diseño. Me gusta el diseño y me gusta el tamaño. Como pueden ver, es un teclado mecánico, tiene ese ruido. Aquellos que son amantes de los ruidos de los teclados, le va a fascinar este teclado. Okay. Lo primero que me gusta demostrarles es cómo remover los keys. Por ejemplo, vamos a mover este key solo para demostrarle un ejemplo en cómo hacerlo. Con la pieza, lo que hacemos es ponemos las piezas como arropando el key y luego jalarlo para arriba. Así de fácil es. Vamos a cambiarlo, vamos a coger un key de esto, que es el gris. Lo único que tenemos que hacer es solamente empujar y así de fácil es. Así de fácil es. Hay que poner esto de regreso. Por organización es lo más importante, hay que organizar todo, mantener la mesa lo más organizado posible. Okay. Ahora vamos a ver el teclado, vamos a darle una vueltecita al teclado. Como podemos ver, es un teclado que está forrado con aluminio, un teclado bien sólido, bien compacto. Tiene dos patitas atrás de ajuste, donde usted puede ajustar la altura del teclado y ponerlo a su comodidad. Este es un teclado que tiene una batería de 4000 amperios que te puede durar alrededor de unos 3 a 4 semanas sin cargarlo. También el teclado lo podemos utilizarlo con 3 dispositivos diferentes. Si tienen teléfono, Android o una tabla de iOS, podemos emparejarlo con este teclado. El teclado lo podemos usar con el cable y también lo podemos usar con Bluetooth. Las dos maneras funcionan. Bueno, vamos a poner el teclado acá hacia este costado
Vamos a ver qué es lo que tenemos acá. Acá podemos ver que tenemos dos botones. Este es el botón que te sirve para prender y apagar el teclado. Y este aquí es para seleccionar si vamos a usar el teclado con el Windows o si lo vamos a usar con el iOS, con el Mac. ¿Okay? Y el puerto acá de USB-C. Bueno, el teclado te da una variedad de 15 efectos de luces diferentes. Tiene un sistema de LED que te da esa variedad de luces, como lo había dicho en este momento. 15 diferentes efectos de luces, increíble. Este teclado puede ser usado para gaming, si usted es una persona que le gusta jugar juegos como video games. Este teclado también podemos usarlo para oficina y para el uso de día a día. Es un keyboard bien accesible. También tiene alrededor de unos 68 keys que también pueden ser removibles si es que así lo deseamos. Tiene un sistema que después de ciertos minutos sin uso se va a un estado de sleep mode, en otras palabras se va y se apaga. Bien interesante. Voy a poner el link ahí abajo si están interesados en obtener uno de estos keywords. Son muy buenos, a mí me gustan, lo he estado usando por unos días y lo recomiendo, señores. Bueno, muchas gracias por conectarse a su canal de Gary Ward. Si no se han suscribido todavía, por favor vayan y suscríbanse. Y muchas gracias de nuevo, nos vemos pronto.